bertujuan membantu ibu untuk memperlancar dalam pernafasan, terus juga membantu ibu untuk mengeluarkan dahak ibu. Dengan prosedur nanti ibu mengikuti instruksi dari saya. Apakah ibu bersedia? Ya. Selanjutnya memakai APD. Tarik nafas, mulai dari hidung, terus ditahan, keluarkan lewat mulut sebanyak 3 kali. Untuk yang terakhirnya nanti langsung ibu batukkan. Bisa dimengerti bu? Ya, kita mulai ya. Ya, dimulai bu, tarik nafas dari hidung, tahan, keluarkan, tarik nafas lagi bu, tahan, keluarkan. Tarik nafas lagi bu, tahan, batukkan. Ini sih ya bu. Terima kasih banget. Tindakannya sudah selesai. Gimana perasaan ibu? Enak mbak, dahaknya sudah keluar. Ya, alhamdulillah kalau gitu. Nanti saya ajari lagi untuk hari berikutnya ya. Nah, itu perawat melepas ABG, mencuci tangan, dan berpamitan. Ibu, tindakannya sudah selesai. Saya akan kembali ke ruang perawat. Nanti apabila ibu membutuhkan bantuan saya, bisa langsung pencet bel yang ada ya. Iya, terima kasih mbak ya. Mari bu.